La tātou tāpua i atu i lea tua. Lea tua ia e whaia se loto ma māmu au. Ma ia e whawhauina se loto mau te tonu i ate au. Aua te lafo ina au i au luma. Aua fo ia te ave se ina lua nganga pa ia i ate au. Ia e whawho isia mai i ate au le oli oli o le tanga mai i ate oi. Ia e ta au fi mawina fo i o au ma le loto fia fia. O le te talo mo le ngang pa ia, tātou ifo ma te talo i le atua. Le atua siri e se lo mātou tamā e whaavavau. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngang pa ia. Wala whai mai si o mātou watu nuu i le nei tai au, ma le loto whaafitai. Wa mātou wau mai i luma o lau a fio, e ala i le tāpua inga a whai nei. Sa i o mātou sulaina lau a lofa ma lau anga le lei, ua tele na ua lea mo i mātou. Ai pa ngā lea lea tuai, mātou te langona lo mātou mātou tiva whaalea nganga, ma le le ato atoa i o luma. O lea mātou te wala au atuai se i ea fio mai, e ala i lua nganga pa ia. E tau so lua ina lo mātou whaatau waa. Ina ia mātou whai ai le nei tāpua inga i le moni ma le wha maoni e te tau ai. Ma ia i watu ai mea umai le wha silisilina o lou lava vi inga. Wa mātou te talo, e ala ia Yesu lo mātou li i ma lo mātou wha ola. Amen. O le whaitau ina o le tuspa ia, tusi mai le whianga inga fau, Manuenga la apostolo, ilona mta upu mua. Ola au faitau wina le fai upe fa ma le fai upe lima. Ona si ile o le faitau le mta upe lua. Ilona fai upu mua, fa ngata mai le fai upe fa. Ngaluenga mta upu mua. Ola au faitau wina le fai upe fa ma le fai upe lima. Ona si ile o le faitau ile mata upe lua, ilona fai upu mua, si whangata mai le fai upe wha. Whaafonga maia, whawhionga pa ia lo tātou atua. Sa whaatasi o ia ma i lātou, ona whetalai atu lea o ia i ata i lātou, ia le tu ua i Jerusalema, a ia whaatali le mea na fola ina e le tamā, o tau whaalonga wai i ati au. A wana papatiso lava Ioana i le vai, a o outou, e papatiso ina outou i le anganga pa ia, e le tele ni aso e vai. O atu fo i le aso Pentekosto, sa iai ma lava i lātou i le mea e tasi ma le lotonga tasi. Ona whaafua se i mai lea o le taalili mai le langi, peisea i o le matangi uangi tele mai, ua tumu umai le fale sa lātou no nofo ai. Wa ilo fo ia i lātou o lau whaiva pese i o le afi o vaiva ina. Wa nofo i o lātou lunga ta i to tasi. Wa whaatu tumuina fo i lātou umai le anganga pa ia. Wa afu ai o na tau tala i ngangana ese ese. Pei o na fo ina mai e le anganga o le ngangana i ate i lātou. Ia whamanuia mai le atua i ala le tātou whaitau ma whalongolongo i ana whiong pa ia. Mai atu mau atu pea ia te ia na lava vi inga. Nei se ia o il whaavavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Amen. Wa maua le matua o le launga mai le tusi sa whaitawina, mai le whianga inga fau. Ngā luenga i lona mata upe lua. Ai ua au filifilia se vaenga le whai upu mua. Whai upe lua ma le whai upe wha.
whaafonga o te toi whaitawina. Wo atu fo i le aso Pentekosto, sa iai i lātou umalawa i le mea tasi ma le lotonga tasi. Ona whaafua se i mai lea o le taalili mai le langi, peisea i o le matangi ua angi tele mai. Ua whaatutumu ina fo i lātou uma i le anganga pa ia. Ona manatu au tu ua aunga iai ma whauwhaunga wha le anganga mo i tātou le nei tae au e whaapea. Whaatalitali i le anganga o le atua. Whaatalitali i le anganga o le atua. Whai mai se tasi o alanga upu whaaperitania. Time and tide waits for no man. E le whaatali le taimi po le tai i se tangata. Ua wavala mai ai le nei whai tau le whaataua o le televave. Tope tope ma le whaanatinati. Awa e fuanga yo inga le tautai le tai mai ma le maui atu o le tai. E fua fo ia tātou whaatataunga uma i le taimi. Awa a mau atu le taimi. E le mawhai o na toi maua mai. Peitai wa le whapena le fina ngalo o le ali o Yesu. E pei o na tātou moni mawina le whaitaunga le nei tae au. O toi upu a Yesu ilo na au soo a o le ia thioae o ia le langi. Ia awane o lato tu ua Yerusalema, a ia whaatali i le mea na fola ina le tama. O le a maua ia i lato le mana, pe a fio ifo le anganga pa ia i lunga ia te i lato. O se tua lalo i Yesu ilo na ausoo, ina ia awane i nati, pe wha vave, i leo atu e whainu umalava maso. Ai ia toa le tai. E tō mai la ngile anga pa ia, o le malo si anga mai le atua, e tau toa lua la lato fe au, malenga luenga. O lona winga e whaulinga mai le saunoanga le ali o Yesu, ua whaata ua ai le whaatalitali i le taimi le atua. Le whaatalitali lea le au soo, na lato usta ia ai ma whaalongo i le polo inga Yesu. Lea na toi fo iai i lato Yerusalema, ua poto i le afe au pito alunga, ua finau ma te talo, ma whaatalitali. A o le tala ua tātou maua, ua o i le aso Pentekosto, sa iai le au soo i le mea tasi ma le lotonga tasi. O na whaafua se i mai leo le taalili mai le langi, peisea i o le matangi uangi tele mai, ua tumu ai le whale uma. I leo mai o le anganga pa ia, e pei o ne mori mauina, i le whaitaunga le nei tae au, ua whaailo mai ni whaailonga, o le matangi, o laulau whaiva, ma le afi. O le anganga pa ia ua whaatusaina e luka, i se matangi ua angi tele mai. A o le winga le o le upu o whaawinga ina ai le anganga o le atua i le ngangana e Peru. O le matangi, o le savili, po o le mana wa ola. O lona winga o se maalosi winga ese nati au maia le ola. Le matangi lea po le anganga lava leo le atua fai mai sa fiafi o ai, ma whenga yo ia i le whonga tai. Ina ua ufitia i le moana ma le pōli uli, i le amatanga o le tanga le fōfuanga. Lea fo i la ua toi moli mawina i la usoo, i le aso Pentekosto, ua whaamatala ai le fio ifo le anganga pa ia. A o le isi lava lea vahenga ta ua o leva ainga, o lo ta oto i le upu whaafosei. Lea ta tala ai le fai upu e lua. O se upu e fia luka le tusi tala le tusi anga luenga e whaonga. O na whaafosei mai lea o le ta alili mai le langi, peisea i o le matangi uangi tele mai, o tumu ai le fale uma. O lona winga o le anganga o le atua o le anganga e saoloto, e whiawhi o ai, e pule lava ia i lona taimi, e le fuatia i le taimi a mana o iai le tangata. A wao le anganga e whaamaite, o le anganga na te au maia le ola, i taimi uma ma so se nofoanga. E au maia e fo i se tasi o whaamoe moe, o le whaatalitali i le taimi o le atua, e le o le whaatalitali whaasama noa, e au noa ma se ngā luenga. A o le whaatalitali i te tono ti uta maa sani o asa uma, whai le amio te tau ai,
talo ma whaatino mea uma, i le wha moe moe le whaatasi mai o le atua, na te wha atoa ina i tātou o ta ngata whaatau waa. O le whaatalitali, e tāpena pena e le au noa. A wā e whaafua se i lava o nā fia mai le nganga pa ia, e sila fia fo i le nganga o le atua, le taimi i tale fia ngai mo le tangata. O le isi whaatusa o le nganga e pei ona tā ua e luka, o le laulau whaiva. Le laulau whaiva o le whailonga o le ngangana, whai mai ua tau tala le au so i ngangana ese ese. O le whailonga o le mea alofa o le ngangana e wheso ta i hai. I le tala alke nese i le whianga inga tuai ina ua whausia le olo i e Peru, i pā Peru. Sa tasi lava le ngangana sa tau tala ai tangata. Sa tasi foi o lato loto e whausia se olo e olo tu mua i le langi. Ina ia tau tau ai i lato. Peitai, whai mai na fio ifo la tua i lalo, ma wha ese ngangana ma wha ta api api ai tangata. Peitai o le tala le Pentecosto, e peisa i wa tu wha whiangai ma le olo i pā Pelu. Wa ese ngangana tangata, ai wa tasi lava le whiau ma le wha moe moe o le atua, mo i lato uma. O le tau tala i ngangana o le wha ilonga o le wha safua le tala le lei, i nuu ma ngangana ese. E wha alongo nuu uma atu nuu uma i le tala le lei, i la lato lava ngangana. E ese ngangana ai ua tasi, wa o le ngangana ua wha tasi ma le nganga o le atua, o le ngangana ua tasi i le alofa tu noa o le atua. O le isi whaatusa o le nganga e pei o ne moni mai wai luka, ua whaatusa ina i le afi. O le afi a tele ina whaatatau i le whaamasinonga tonu o le atua. A o whai na ngaosi le auro, e ti neia le afi mea la iti e whaalawe lave i le tūlai mai o le auro, i lona tūlanga ma le matanga o fie. E whaapea o ne ti neia le afi le anga sala ma whaale tonu, ua whai ma wha lave i lo tātou wola. O wao le isi lava lea ma fuanga e tā uai le whaatalitali le taimi a le atua. Ia wha mamaina ma ti neia, tu ina naunga, ma le tele o isi winga ma mio e whaalawe ina ai le ola whaanga ina mo le atua, ma lona fina ngalo. A o le afuanga fo i lea e amusia ma tu tau mama ina ai le ngaruenga whaasoo, o le to i lalo lava ina i mea iti. O le aso Pentecosto, o lona winga, o le 5 aso ina ua mae e le paseka. O le aso e whaamanatu ma whaafetaia ai le atua, mo ulua i fua o seliselenga. O ulua i fua, o le whaapolopolo ua ofo ina atu mo le atua, au wā o le tūlea ma le anga i utaia. O lona winga, o le awina ifo le anganga o le atua i le ausoo, o le mea lofa mo tangata uma. O e na ulua i ofo ina le soifua ngalue, mo le atua ma lana ngaluenga. O le matangi, o laulau whaiva ma le afi, o whailonga o le anganga na te au mai le ola i se mea o le aise wha moe moe. O le whailonga o le anganga o le atua na te au mai le sootanga, e afu ai o na tātua mori mau atu ma le loto mau lalo, i le alofa silisili ese o le atua. O le whailonga o le ola whaapaia ina ma le whaamisinonga tonu o le atua. O le anganga ti neia nai mea iti, e whaalave ina ai lo tātua ola tau mawhai atu mo le atua, ma puni ti ai o tātou mata whaaleanganga. Samo ai malau mai moa, whaafafonga mai le nei tae au. O lea fo isa whaamalosi le tala le lei. A o tātou wanga i atu i whi au malawa singo le nei aso. Ia mana tua, ia whaia mea umalava ma le whaautauta. Whaatalitali le musumusunga le anganga. Ia tātou tālia ma le whaatua tua le anganga pa ia, e au mai le toa file mu. Le anganga e au mai le ona sai ma le whaapale pale. E tau so lua ina lo tātou whaatau waa. O le anganga e wha maite, a o le tātou ti ute o le tāpena pena ma whaatalitali i to tonu o tātou whaiva maasani o le tautua, i so se tafa o le ola, i to tonu o le ainga ma le nuu, i to tonu o whale whainga luenga, ma tā ngaluenga le malo whaapea fo i le ekalesia. Whaatalitali e pei o na whaia i lau soo, i le fina finau i le te talo, ma le tutu whaatasi. O le nganga fo i whaangangana ina i tātou, nā te au mai le fisoasoani i le tangata sa ili ma le loto maulalo. Ai mana o mia fo i le whaatino, o le tātou pito la au o le whaataitai, sa ili fisoasoani,
suasue. Whamasani matau tala ili ngangana e afi fiai le alofa, le loto fesoasoani, se upu whamalo si au, na ia tangia ai le anganga o le tufa atasi, o le anganga o le fetausi ai, ma ia tangia ai le alofa o le atua. O Yesu Keriso, o le au auna whaamaoni, sai ona lunga le anganga o le atua, o le anganga lea sa taimua maloto lotoi lana nganuenga. O le anganga na ia ona sa ia ai le matanga o le sawaina ma le maliu whaapanga tae le sa tauru, ina ia tongi ola le tangata angasana. E na ia whaatalitali mo aso e tolu. Ta toe soi fua manu malo mai ai, o le whailongo o le manu malo a ia i o le tangata e filifili, whaatalitali ma le whaatuatua ia te ia. Ia i lea tua pea le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Nei maso uma se io o le whaavavau lava. Amen. O le atatou vi atu i le atua le pese se lau sifuru ma le tolu. Se lau sifuru ma le tolu le pese, le atatou vi atu ai le atua. Oh
o tātou taulisanga, o te tālo le whaafetai, o le whātou e senga, ma tu ina atu nisi o tātou manao I le atua. Tātou ifo ma te tālo I le atua. Le atua silisili e se, lo mātou ta mai whaavavau. O lau a fio le pule au au, e au le mana ma le malosi I malava. O le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale I malava. O toi ala whai mai lo watu nuu le nei tai au, ina ua tua na I atu le pongisa. Ai ua tongo ma lama o le aso fou ma le ola fou wa e au mai. Ai a le malosi wha fou wina. E wha au au ai ia mātou ti uti ma whi au. Mātou te tari tonu lava ma le wha atua tua. O lo manuia si o mātou nuu a toa. E amata mai lava I ona taitai. Taitai wha le malo, taitai wha le tala le lei. Ai mai se ona tangata nuu malava. Eu I lava foi ina o lo fia ngai nisi o I mātou ma mai o le tino ma maftianga. Ai mai se o wha nono anga o no lau wala upa ia. Ai mātou te tali tonu. E te leo tu la fo ina lava I mātou. Wale avea fo I lea maala. E wha aiti ai lo mātou fia whaafitai I lau fio. Au wā o wha asopolia uma lau whanau. I le pulu nau mai o lo lofa tu noa. Whaafitai I tā leni. O to mai I maanga waa wa e wha ngai na ai lo mātou wola. Whaafitai lo mātou o tua. O na wala ese o au whaamani yanga. Le tamau a inga o le lau ele ma le sami ma le siusia manga. Tamau a inga o lo lofa fo ai fua. O mea le lei wa e saunia o lau pule whaasoa wa sa mai I le aso ma le aso. Wa mātou tarisa paia whaatua ele ma le loto whaafitai. Vi ia pea lau a fio o na o lau tala le lei. O le whaali mai lava lea o lau alofa tu noa, ma lau wha o la tanga, ua whaasa fua mo le lalo langi a toa e ala ia Yesu Keriso. Whaafitai I lau tusi pa ia, o au a fionga pa ia e ta iala ina ai le soi fua ma le ola. O le suli o mātou vae ma le malama lama I o mātou wala, mātou te sawa vali tonu ai. Mātou whaafitai ia, ma whaamanu ina pea le ngaruenga mana lau lava ngang pa ia. Na ia wha ite le ola I mea umana e whaia. O lo mātou whesoa soani siri fo I lea. E tautu o lua ina I mātou I asa uma e lea unoa. O le whaafitai sili. Ona o le tongi ola na saunia e lau fio. E ala I le soifua ma le lepo na o lau lava alo pele. Na ofo ina mai. E whai matau langa tongi ola. Mo le wha mama ina o angasala. Ma le wha ola tanga I le ola e wha wavau. Tu mau I lau fio le vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. Nei se ia o I le wha wavau. Le atua mi o tō nue. O lau o fio e tōnu ma sa o au wha mantinonga ma lava. Pangā le tele o lau o lofa. A ua le atu sa lava lea ma mātou tali atu. I le alofa ato atua wa e alofa inai I mātou. Wha maa ngalo I si o mātou watu nuu o Samoa. I lo mātou to I lalo popo pea I wha o songa le fili ma le ti a polo I asa uma. Wa mātou le wha maoni o mātou tofi mati uti wa wala uinai I mātou ta ito tas. Wa wha atumu lima foi o na whaila mātou tautua. Te lo taimi o mātou wha moe lo mātou malosi ma le poto ma le tamau a inga. Ai ua vea ma mea ua whaoa ai le tūlanga o lau fio I lo mātou wola. Ua whai fo I maala ua mātou le wha atalitali ai I le whetalai mai o le anganga o lau fio. O lea ua mātou to ele atuai I lau fio ma le loto maulalo. Se ia alofa wha maangalo le ifonga lau atunu. Ma ia wha pa ia ina I mātou le toto pa ia o Yesu Keriso lo mātou li wha ola. Ma ia o mai pea ia I mātou e ala I lua nganga pa ia. Na ia mātou I loa o na salamo ma le wha maoni. Whai ia se loto fau I tonu ia te I mātou. Ma ia furi tua atu I le leanga. Lea tua wha fonga te tāloe. O mātou te tālo I lau fio ina ia iai lo manuia ia Samoa. I le whianga iai ma whi au o le nei aso. Ka manuia I ona taitai. Ina ia taitai ma le tonu, taitai ma le alofa.
Ma ia whaavai mea uma i lau o fio. A wā o lau o fio le whaavai papa leo si o mātou watu nuu. O mātou te talo ia iai o whaamonianga i ta māma tina mātutua. Oe ua pula pula la ngoto le soifua. E maisi o nei a mātou whanau i lo lātou wola tuputupu ai. Anga le lei i le mālo Samoa i ona tangata nuu. Ma tanga luenga le mālo pisi nisi ma so o se whaalapa tuputonga. O whea ngai ma au nanga ese mo le manuia o Samoa. E yailo file mu i pulenga ali ima fai pule. Sa au manga ma le tupulanga o lalo vaoa i so o se lalafanga. Pa manuia i tama whanau o le atu nuu o whea ngai ma le whaiva le tautua. E ala i so o se tafa le soifuanga. E le ngata i Samoa nei, ai whapea fo i mātu nuu i whafo. Wha maise lo nganga i e o whanoa noa, ona o le mawhatanga mo tia ma e ua pele. E tusa ma lau wala au pa ia. Anga le lei i e o maua i mai o le tino, we ua whata otolia i maote ngase ma so o se lalafanga. Ia iai lau whaamalolonga mana mo i lātou. Ia iai au whaamanianga ino whaanga o e ua pupo ngā tia ma sawa ina. Ai maise o i lātou uma o lo ino whaanga le to ese. Ia malutia i lātou uma i lau alofa ma lau filemu. Ia iai au whaamanianga i atu nuu uma o le Pasifika ma le lalolangi atua. Le whianga iai o nisi o atu nuu, ma taua ma whemisa inga, ai maise o whaamai pisi. Ia loto loto e i le alofa ma le filemu o lau fio. Pamanuia fo i le pulenga ma le awhingalwenga le e whakasa TV, i la lātou au nanga ma le whaiva le whaasoi na atu o lau tala le lei, so o seitu o Samoa ma le lalolangi nei. A fuafuanga le nei aso i whiau mga luenga. Ia ulu ma tāwho laulo a nganga pa ia. Tau to alua ina lo mātou vai ma le whaatau vaa. O mātou te talo ia. Whaatasi ai ma te talo i le loto o le tangata lava ia. Tu ina atu ia whaia pealo fina ngalo. Ai le o mātou loto. O mātou te talo ia wala atu ia Yesu Keriso lo mātou o li ima le whaola. A o le manuia ma le file mu o la o fio le tamaa. Le alofa sisi ese o Yesu Keriso lo mātou li ima le whaola. Ila mana mawhatanga whai pēa ma lau fio anganga pa ia. Ia tū mau mai lea i o mātou lunga, ma lunga o lau whanau uma i le lalolangi. A toa ma lau fōwhanga uma. Nei māso uma lava, i o le whaavavau lava. Amen.